Nangli. Kardom, pini Fun with Manoj Ingti along neli Thare Manoj Ingti lapen nelitum along alohi do 2018 Miss Karbi Anglong kachephai abangpi Sami Bhagawati Tissopi. Kardom. Kardom. Thaipi. Neli men ke Bhagawati Tissopi, neli kedamtang 2018 third Miss Karbi Anglong along kechengsi anong-e kevan abangpi lo. Oh, tangte thaipi, kardom. Nangli, nelitum Fun with Manoj Ingti kelang modeling apirthe kengkam kachebi cheng-iklo. Neli modeling apirthe kengkam nangkachebidun cheng lake, 2018 aningkan. Laso ahut kechengsi lo bon Karbi Anglong along pen online pen la Facebook along modeling contest kedo. Online pensi competition, contest? Oh, actually labang ke photogenic contest he. Oh, oh. Karbi Anglong Today pen kepatirpi pon, Thare kehai Longbir Ingti. Kalang, kalang. Alanglitum si kebi pon. Laso ahut kechengsi lo neli participate dun. Adunthu chepate dun labang ke la Miss Karbi Anglong matlo, laso, I think, November month lo bon laso. Kalang, kalang, hai, hai, chelo. Tangte thaipi, nangli Miss Karbi Anglong 2018 ke labangso kachepate ahut nangli ko-an akesung lapen ko-an akejoi do-iklo? Laso ahut kesung mute dopik kepho. Pon ke, lapen akejoi ta dopik. Nepo pen nepei atum aphan bang laso ahut kachephere pu amat do. Athema alangtum bang kipu modeling ahin athu ke thangta, mane awareness kedo pu ke avelang, mane thangta chinine lang laso ahut ke. Nema ta chinine lang. Laso ahut lapen audition dunlo. Anke audition dunde aphrang kesung kepho bang lalo, finance konat pen lo. Hem aphan chethanthe pulote poisa ke na pensi neta vanpo mati. Amat tuition fees si kehang. Tuition fees hanglo hem anke lapen suri phone do nelipo nangpathai. Amat anke laso poisa apot bang ne bang ke hormu pini pe ri hai senam-etlo. Anke laso poisa apot kachepaplengji mo remdet pute koson ma lata chematha dolang. Ladet pen neli dunlo. Anke dress haihui la pini pekok abang ke ador sopikpik mati, ilitum Karbi apindeng sopot ke. Anke neta nam thekthedetlo. Amat nepei almari along check damlo ne bang he. Ajo si check lata. Amat pekok aling si kebi do. Nepei amethang ketha pekok. Ma jok ta lang bang ave laso pekok kelangno so kali pu amat. Anke laso pekok apot bang ne bang chonghu pondetlo hem pen. Amat bojar ponlo abu pipini palogai la jatlo anke blouse bang paroidetlo he. Det pen ke koson lo ladak beads kalogai dun design kadokave ke nete pen netepo la Mukrang pe ke latum si nangkelogai pidunlo. Oh, kalang, kalang. Latum si nangkelogai pidunlo aning alangtum nang support dunpiklo he. Anke la audition dun-et pen aphi kenelo neli select dunchelo, alam ahirjume ni kenelo. Det pen ke hem atum aphan kosonsi kachethanpo lalo. Kalang. Anke hem atum aphan nangchethanji aphan ke arjo prepare pame kalo ne bang. Nepo aphan bang chephere pe yalo, nepo aphan chethan paphrangpo pulo. Amat nepo aphan phone chukuri jalo ase so pensi kipu ne. Amat opa ne competition dunti, pero kopi competition lo ne pulo he. Amat ke beauty pageant ti pa pu, kopilo lake pulo nephan he pu. Halaso ahut bang ke Karbi Anglong bang ke lason bang chethang-o-elang. Chethang-o-elang, chini, kalang. Chini-o bang avelang. Kalang, kalang. Chini-o bang avelang laso ajok nepo atum ta chininedetlo he. Amat ne thandunlo opa lason son son modeling lapu lapu pulo he. Dunang ne bo ne nang kenang jon ne kethi pen ke pu yalo nephan nang kipu. Kalang, kalang. Amat ne bang ta kali pa, na, hai thang thilo ti bang ta dunbomle pu jalo. Oh, talent chelangpo. Kalang. Amat anke thangthe tho pa, pu ajon ne thitum ta long long ta ho pu yale. Amat po bang ke jene tene ne lapu chiru lo jalo bai le. Oh. Amat anke dunlong chitlo hem atum ta nangkroi-un chitlo, det pen anke dress hai nangri pidun thule la, first round, second round lahai aphan bang ke. Det pen anke heels lo problem bisi ke. Sunday arni pinak lo heels ke kachethon pu ke laso ahut an cholang, nam ta namne pinlang. First heel lo kenam cheng laso ahut amat nepo pen nepei atum bang bojar damlo. Laso ke nepo atum rong si dokoklo Bokoli, Volong Komaji he. Ne bang Diphu si dokoklo, competition kechengpo non 3 ghonta ni an lo laso ahut. Oh. Amat po bang ke la Volong Komaji bojar along dam dam along ke longni ne do chot ho. Kachikhuli ta amat ke keng-op ningvai pilo video call along pensi nai kuri. Video call pensi nai chingkilo. Kalang. Anke, oni la chok ma ho, pu po nephan nangpaklangta. Ona nang ne nang la kali pupo. Lason kali. Lason kali pupo. Athema nangkehang si 5 inch heel pina. Kalang. Anke 5 inch pule than non ta, ke baba atum ta koson ajalo pu alo. Kalang. Mati ke langlongledetlo dak Volongkom Aji King ke alanglitum ako Howraghat dam chelang tang ho. Manja lahai along ta nangri-etlo, longledetlo. Anke Christmas adhu. Kalang. Amat Diphu along abang, nepei nangpalelo, tangka nangvanpilo, lapen haladak ako ri thulelo netum abang. Ri ri ta longledetlo keng-op si ne size ke. Akeng-op le do puta, pusita size thikthedet. Kalang. Anke ne size apot abang ke halason pen chimililedet, son lo jo. Amat anke jene tene longlo 38 size apot, anke ne keng an kebi 2 inch lang thikthe. Amat anke akeng-op abang ke, Dari la 2 inch ke thikthe kosonsi ke manage lo? Labang ke ekdom arikok hetlo. Oh. Lapu kedam aling bai lapu manage ponlo middle le he. Amat anke po, lason along ke kok pota ban do thor anlo ajo thu ke. Anke jene tene pu pasuli chelo, lalo ke sung pho ke, anke det pen lason traditional ahormu no thengpi ta ho pini lapu pai atum nangripidunlo labang ning chingsampik chingsampiklo. Lapen anke la tepo Mukrang. Alanglitum ta nangchepadokdunpiklo. Kalang. Ode nangliphan family pen support abang thepiklo lason abang. Kecheng ahut abang le chinine pusitame than-et aphi abang ke kroilo. Kalang, kroilo. Kalang. Aning aklong pensi nang support dunlo, kato kave aporial atum anta hedi. Kalang. Latum anta nangcherapdun thukpik. Kalang. Neli nangliphan thot karju abang ke lalo. Nangli ning kedoknei hero. Bollywood, Tollywood, Hollywood and Karbi film industry along. Bollywood along pulote Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan. Yeah. Romance king. Ai, lake, kalang lo. Sob inspiration lo mati. Kalang. Hollywood. King of Bollywood. Kalang. Hollywood pulote Freddie. Freddie. Tollywood pulote Allu Arjun. Oh, wow. Stylish actor, star. Yeah. Para ke, And para ke Karbi actor. Karbi. Karbi actor pulote nangli. Oh, wow. Nang jongsi sintu nang man asonte, ne nang manji kanghon apipi, nang jongsi. Oh, thank you. Oh, pini ansi ya. Tangte nangli favorite song Bollywood, Hollywood, lapen Karbi film industry, lapen Assamese song? Bollywood favorite song labang ke Tum Hi Ho Na. Tum Hi Ho Na. Sabse emotional hai. Tame favorite lo. Kalang. Anke Karbi pulote kene Nihang Donsuri pu, Hako Kolun. Nihang Donsuri. Oh. Hako Kolun. Hako Kolun. Oh. Neli labang ke Facebook alongsi karjulong dalo. Alun athepi hedi, ekdom ho ning nangrotchok iti. Oh, wow. Hala Facebook along la Litsong Rongphar, akehai Litsong Rongphar alangli lapu cover jai ti la daksi thekdun long. Oh, kalang di. Lapen anke Assamese? Assamese. Labang ke dopik sitame isi isi ningje chotpo. Bilori bilote jokhai kon pam. Oh, wow. Oh. Oh, lalo. Alun title abang ke nening. Kalang, kalang, kalang. Apar ke Hollywood? Hollywood. Hollywood pute dopik koro mala ho. Hollywood abang ke pu thekthe dalo joto. Kalang, kalang, kalang. Tangte nangli favorite singer in Karbi? Karbi favorite singer. Lake Prem Terang Dili. Prem Terang Dili. Ada female singer? Female singer abang Nitu Tibungpi. Wow. She is my favorite. And Bollywood singers are your favorite? Bollywood singer ke obviously Arijit Singh. Arijit Singh. Oh. Romantic singer, romantic king, yeah, romantic singer. Aning ke-oi lun abang ate ot kepon pon a feeling abang vang hedi. Kalang, kalang. Pachiru-i titi. Kalang. Nangliphan puthot akarju, ilitum Karbi Anglong along aphrang pen nangdamlo pulote kachelar si theklonglo. Kalang. Bonsitame ajahak along abang ke ilitum non anta kachelar le mate kachingthurthe lapusonsi dolang. Lasi la ilitum Karbi Anglong along chelar thu nanglang kemesenji aphan pulote ilitum ove kimi atum kopisi keklem nangji? Ove kimi atum abang kecharli ahin athu paphrangdun pik nanglang, ardi pi pik nanglang kecharli ahin athu, lapen ako kaprek kaprek, kene la methang jutang jubat elam iki. Labang, laso ahin athu la kecharlidunji aphan abang bor-i nangji lapen ansose khei aphan pachingthur aphan bor-i nangji. Lalo jo. Nangli non pulo ilitum charli nangji pulo. Ahok lo ilitum kedukdet mati Karbi Anglong ke dei. Kalang, kalang. Ilitum charli ta charlilo ajahak atum abang. Pon sitame dodo atum pu sitame, ebeng an charlipo charliledet eti lapen isi do, little learning dangerous pu. Lasi lapuson aputhak nangli pini ningje. Kecharli ahin athu he. Kecharli an charlilo pulote lake emethang si ale longji. Kalang. Emethang si knowledge vaidunji mati dei. Kalang. Lasi charlidun tangtanglo pulote charlidun pameka nangji. Kalang. Lapu iridun plot jajan ke emethang si mo. Kesung phodetji. Kesung phodet. Kesung phodet ke, non lom ke athema kai kelar pinak charli ave pulote job ke lake longsi longlelo, chongdatdun anchotlo. Kalang. Lasi kecharli ahin athu abang ke paplengdunvet, paplengdunvet si keme. Kalang, kalang. Not only job but itum daily life aphan ta kacharli abang kenangsot. Kalang, kalang. Kalang.